Haino hai amchai Lukurokni Yago Choprobjakha corner test Khlainairok Shakham bedekni adongrok. Sobai sugrok Khlaijaka table chair antigen kit test Khlaimani dalbidam mani khone. Amchaini Lukurokni firok mung corona no bisas khlaya chung hnoi. Party mungkrak saldi borok khwai hangkoni tulasekar RD block tangnogo. Second wave ni yagulo hasteti hagotor ganangge phayutongo corona bemarni third wave. Obini uloi jimungo horsal habawa hayungte hagotor ni scientist te Khlainairok. Chini bisingo third wave phai sok phaya sini no haste ni joto Lukurokno vaccine donai nahar mungo chaitogui samung khlai tongo haste hapang phiaba haste hapang ni o chaitok mungno supruna ni bagai chaitogui tongo kisasek kebengne bodol ni adongrok borok ni chaitok mungno naisigino lama korajak haste ni kisasek tongko song Lukurok oboni bagino haino hai krak salo amchaini Lukurokni Yago Choprobjakha ni nangkha khwai tulasikhor RD block tangnogo corona test khlainani thangnai shakham betek ni adongrok subai skor Khlaijakha table chair antigen kit test khlaimani dal bidal mani khanai amchaini Lukurokni phirok mung corona no bisas khlaya chung Tripura sabai Tripura sano butharana nai tongo abono saimana nangnai khanai Chin borong no khalai ko no siada ade check khaya number bang ni bang ni bang ma to chin ki tra sa de ma de ko tu jo te ka tu da rakhe khalo na abi to Party mung ni koktuma mankheno party mung thayo phai sok phaikha police koktuma Khlainairok salni sikangno amchaini Lukurokno regani rangrena thangai corona manjakha Tripura state cooperative bank ni kisasek staff no khobai bank ni manager oboni bagino batate regani rangnana hanke corona test khlaijakmani certificate nangnai khani saklaimani bank o nahar mungono krak salo tulasikhor RD block complex ni kaisa khotola amchaini Lukurokno corona test khlaimani logi rojakmani batate regani rang phiaba abona nugoi tungphlajak laikha kisasek Lukurok oboni yagulo kebono corona test khlaimang glak khanai subai sukrop Khlaijakha table chair antigen kit test khlaimani dal bidal mani khanai amchaini Lukurokni phirok mung corona no bisas khlaya chung Tripura sabai Tripura sano botharna nai tongo abono saimana nangnai khanai Kita video ni order photo sayo, oza kau test kanya ni. Kena orang sakro kau kuno lat harok kau marah nana. Kuno lat harok nong sakro kau nana. Nang le nang je. Khorang sapan diri cek dak lagi. Diri apa kau kerja nama mereka? Satu je kerja nama sunai sekali ya. Mana jabazos tina kau. Kerja kau. Kena orang tam mani pokok je kena kau jatuh Orang ki draw kerja test kerja mani kau. Test sunai di sisi kata kau mana kerja. আমরা তো করোনা চেকের পরে তো পেমেন্ট দিতেছে কিন্তু অনেকে তো মানতেছে না ব্যাপারটা এই ব্যাপারে কি বলতে চান আপনি আমরা তো চাইতেছি যে করোনা টেস্ট করে তো গতকালকে ম্যানেজারের করোনা হইছে এই সবাই যাতে সাবধান হয়ে কোনো ভিডিও সারানি দিয়ে দিছে কিন্তু লোকে তো মানতেছে না তারা ভুল বুঝতেছে ব্যাপারটা তখন করোনা টেস্ট না করলে টাকা কি দেওয়া যায় না আমরা দিতেছি না করোনা টেস্ট করতেছি করোনা টেস্টে কোনো তার কাছে কোনো সার্টিফিকেট লই আছে khwai ni simi biplop ni kokthum Chini Khorang